O Jone Madrai e dua na turaga dau teitei ena koro Burenitu mai Nalawa, Ra. E dau tei uvi ka sa rawata tiko kina na nona bula. Ena gauna oqo e sa tea rawa e rauta ni 56,000 na itei ni uvi ena 6 na eka. O turaga naita, na ka ga e tiko e ligada na noda ivurevure ko oqo meda taura vakavinaka de ra qai lako tani mai ligada. Na ivurevure oqo baleta ni levu na ka e noda, sa vaka e, kevaka au tukuna na vaka na duna. Rewai, se cava na yacana vei keda? Rewai mai vei keda. Rewai, sa duna. E vaka ga e kabi tu ena ligada na, ko na kena ka sisisia sa toso ena veika taucoko mai na ligada. Eda na sega ni rawa ni na tarova ya baleta na veisau ni gauna sa lako tiko vakavo ga kevaka eda vakadeitaki keda. E rua na luvena tagane, dua e sa veivuke tiko ga vei tamana, a kena ikarua e vuli lawa tiko ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. E dua noqu gone e private student tiko, e caka law tiko na gauna oqo. Koya sara ga ya turaga naita, na gauna sara ga qo sa ikatolu ni yabaki. Koya na, kevaka o ni na taroga turaga naita, koya ga na vanua ya au vagolea tiko kina na ivoli, na ilavo ni ka oqo meu maroroya tiko me baleta na nona vuli na nodra gone. O koya turaga naita, na nona ivuli, na nona curucuru ni lako tiko e vaka e 7,000 e dua na semester. Nikua au kila ni levu tu na noda qele, na veiyasai Viti ena siga nikua e dodonu meda teivaka, au vakabauta na wekamuni Ra, nikua ni dua na ka e solia tu vei keda na Kalou na qele meda vakayagataka. Au sa vakadinadinataka tiko ni da gauna eda vakayagataka kina na qele, e ivurevure ni bula. Na kena iotioti ga turaga naita, au tea tiko e dua na ivoli au sa marautaka baleta ni gauna au vakayagataki qele kina. Au teivaka ga i ke, era gole mai na wekaqu na dauvolivoli, era mai volia sara ga ena vanua ga au teitei tiko kina. E kauta mai vei au na vakacegu, e vaka au sa vakatabakiduataka meu teivaka na itei qo na vanua qo me rawa ni ra gole tu ga mai na dauteitei me ra mai volia. Ka ra vakaceguya tale ga na neitou leqa ni vuvale, keitou gadreva tiko na veisiga.